A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv orqc, dongh waac aengx bun mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem naaiv. Mienh muoz-doic mangc gaax mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, mbuo yiem seix zaangc, mbuo nyei maengc se gunv zoux gunv zoqc jienv mingh. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc nor mbuo aengx gorngv taux deix ndau waac, mbuo nzaaux liuz hmien, mv hiuv yietc bung caux yietc bung mienh nziex maiv nangc dongh fai maiv nangc fih hnangv. Norm baav dorngx nyei mienh, ninh mbuo daaih longc sic jaauv, nzaaux hmien, sortv hmien nor se mv qiemx zuqc aqv. Mv baac aengx maaih ziex norm dorngx, dongh ninh mbuo longc buoz koux wuom nzaaux hmien, longc janx nyei nzaaux hmien ga'naaiv nzaaux liuz, mbuo aengx maaih kuaaiv sic jaax-dorn weic sortv hmien orqc. Dauh baav mienh da'faanh yiem mungv mbienc nyei nor, ninh mbuo mv longc sic jaax-dorn aqv. Ninh mbuo longc janx nyei zeiv, zeiv-mau orqc. Zeiv-mau naaic ninh maaih sortv nziu-baengx, sortv hmien, aengx caux jienv sortv ndau waac mbuo nyei youh, mbuo nyei hmei lo haaix, yiem wuov zouv lai-hnaangx dorngx fai douz-nzauc wuov. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv nor, mbuo daaih juangc kuaaiv sic jaauv longc nzengc, mv baac se gorngv mbuo haih hnangv nor bun nqoi caeqv jienv longc nor, haih tengx bun mbuo nyei hmien mv nangc cuotv domh mueic, weic zuqc ninh mv maaih ga'naaiv la'hopv mbuo za'gengh dorh daaih sortv hmien wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziangh maengc jiex daaih kungx buangv nzauh wangc, za'gengh kouv haic. Kungx qiex jiez baengh orn maiv maaih, loz-maengc jiex daaih buangh kouv ziex dorh. Loz-maengc gengh nzauh, maiv maaih haaix dauh tengx yie baengh orn. Maaih hnoi nor, maaih mienh daaih gorngv, sienx Yesu nor, lingh wuonh duqv njoux. Laengz zingh. Njoux yie nzuonx daaih hnyouv baengh orn haic. Ziouv Yesu ganh daaih njoux mbuo, ziux gouv nziex hnamv caux korv-lienh. Bungx hnyouv Ziouv nzengc, cingx maiv dorngx kaux weic Ziouv nyei en. Nzauh meih Ziouv korv-lienh, Yesu hnamv mienh tengx mbuo jaiv nzauh hmuangx. Kungx Yesu hnangv jouh zuiz-mienh aengx ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ceix baengh orn tengx mbuo wuov dauh. Sienx Ziouv Yesu haaix zanc buangh zuqc se hnyouv maiv nzauh. Ziouv hnyouv jangx yaac zoux hnyouv ndau, maiv gunv haaix dauh Ziouv hnamv fih hnangv. Kungx Yesu hnangv njoux mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv daic. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Singx Lingh daaih goux jienv mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc maiv ziouc gouv mangc dorh jienv mbuo nyei maengc. A'hneiv haic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei biauv. Zien yietc liuz baengh orn. Kungx Yesu hnangv jouh zuiz-mienh aengx ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ceix baengh orn tengx mbuo wuov dauh. Sienx Ziouv Yesu haaix zanc buangh zuqc se hnyouv maiv nzauh. Ziouv hnyouv jangx yaac zoux hnyouv ndau, maiv gunv haaix dauh Ziouv hnamv fih hnangv. Kungx Yesu hnangv njoux mbuo lingh wuonh yietc liuz maiv daic. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic, Singx Lingh daaih goux jienv mbuo nyei maengc. Buangh zuqc kouv naanc maiv ziouc gouv mangc dorh jienv mbuo nyei maengc. A'hneiv haic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh nyei biauv. Zien yietc liuz baengh orn. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo nyei maengc gunv zoux gunv zoqc, fai mbuo nyei maengc gunv zoux gunv nangv. Ninh mv zeiz gunv zoux gunv camv orqc. Hnyangx-jeiv nor gunv zoux gunv camv, mv baac mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc gunv zoux gunv zoqc jienv mingh. Hnangv ndau wuov ih zanc ninh mbuo maaih nyungc ndongh nor, ninh mbuo dapv jienv saaiv fai sai-ziou muonc nyei wuov, ninh mbuo zorqv daaih yietv gangx, ninh mbuo zoux ziangx i bung zungv hnangv ndau wuov zaanv nor faix nyei. Yietv zorqv daaih gangx jienv don jienv, sai-ziou nzengc nor, bun cing gorngv ziangh hoc nzengc aqv wuov nyungc wuov. Liuz dangh mbuo aengx daux daaih aengx gangx njiec, daux daaih aengx zorqv bung don njiec, sai-ziou aengx daaux nqaang daaih aengx njiec wuov bung njiec taux nzengc. Naaiv mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc aqv wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo mienh nyei maengc, mbuo hiuv duqv mbuo nyei cuotv seix hnoi, mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo muotv seix nyei hnoi. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc gunv zoux gunv zoqc jienv mingh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc zoux nyei nyungc-nyungc mbuo ganh oix zuqc hnamv longx, mv dungx bun mbuo aengx haiz korv-fiqv haic dongh mv duqv zoux fai korv-fiqv haic dongh mbuo mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Hnangv mbuo zanc-zanc gorngv taux gorngv, loz-sic naaic mbuo mv dungx zanc-zanc mingh jangx aqv. Nyungc baav mbuo jangx daaih weic njaaux mbuo ganh, zoux fin-saeng njaaux mbuo, bun mbuo aengx mangc jienv mbuo nyei jauv mingh. Mbuo mv haih dorh naaic daaih dorh mbuo nyei maengc, Mv baac mbuo haih dorh nyungc baav daaih weic donv jienv mbuo mv haih aengx zoux dorngc da'nyeic nzunc wuov nyungc wuov. Mbuo yiem seix zaangc mv gunv mbuo maaih nyei ga'naaiv maaih camv maaih zoqc, mbuo zuqc buangv hnyouv. Nyungc baav maaih camv daaih yaac longc mv zuqc. Nyungc baav maaih zoqc nyei mv baac daux gaux nyei, naaiv gengh longx haic nyei orqc. Se gorngv mbuo dauh dauh mienh haih ei mbuo maaih nyei longc, yiem ei mbuo maaih nyei nor, mbuo zungv zuqc ndongc naaiv kouv. Mbuo kouv se weic zuqc mbuo maaih zoqc nyei ga'naaiv mbuo bun ninh camv, zoux bun mbuo nyei hnyouv za'naaic hnangv hec mbeu nor, corng jienv mingh, liuz aeqv, gunv zoux gunv hlo. Mbuo yiem seix zaangc se mv mbu'ziex hnyangx, hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc haih hiuv duqv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, maaih deix ziangh hoc mbuo zuqc mingh buangh siang-mienh, buangh siang-doic, buangh liuz yaac maaih ziangh hoc oix zuqc leih doic. Naaiv se benx mbu'tong nyei sic. Dauh dauh mienh zungv fih hnangv nyei buangh, mv zeiz daanh mbuo ganh orqc. Mbuo mv hiuv duqv mienh nyei jauv, mbuo kungx ga'laaic za'gorngv mbuo nyei sic hnangv nor, mv baac za'gengh zien se mv zeiz. Nyungc-nyungc zungv daaih leih mv go nyei. Se gorngv mbuo kungx mangc mbuo ganh, nzunc baav mbuo haih ngopv, nzunc baav mbuo haih guaix mbuo ganh, fai korv-lienh mbuo ganh. Hnangv naaic mv gunv maaih ziex nyungc jauv mbuo gunv jienv, gunv njiec, mbuo mv dungx gunv aqv, mbuo oix zuqc bungx guangc, oix zuqc gorngv, Sueih binc aqv, njouh meih, meih oix hnangv haaix nor zoux meih gunv zoux wuov nyungc wuov. Mbuo yaac mv maaih ziangh hoc aqv, weic zuqc ziangh hoc zoqc. Mbuo mv zuqc mingh hanc mienh. Dongh mbuo hanc nyei mienh, ninh yaac haiz mv gaengh buangv eix. Mbuo ganh buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Maaih deix mienh maaih camv gau, mv baac guangc jienv zoux la'fapv, ga'naaiv siou jienv ziex hnyangx yaac mv duqv mbienv mangc. Lauh lauh buatc ziangh hoc jiex mi'aqv, nyanc mv duqv, yaac mv benx longc aqv, oix zuqc zuov wuov guangc. Hnangv naaic mbuo yaac mv zuqc mingh hanc mienh. Mienh duqv longx, mbuo yaac caux jienv a'hneiv. Mienh buangh haaix nyungc sic mbuo mv haih tengx, mbuo sekv-sekv nyei yiem. Buangh longx buangh ciouv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buangh. Meih buangh nyei ziangh hoc yie mv zuqc buangh. Mv baac dangh yie buangh nyei ziangh hoc, meih fih hnangv nyei mv zuqc buangh. Mouz laanh mienh nyei maengc mv fih hnangv, mbuo buangh sic nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Mbuo mienh dauh dauh, da'hnangv gorngv nor, mbuo maaih dorngx mv benx, mv baac mbuo yaac maaih dorngx longx nyei. Maaih dorngx haiz maiv oix, mv baac maaih dorngx mbuo yaac zuqc bangc nyei. Hnangv naaic longx ciouv, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ganh mv haih nzengc nyungc-nyungc. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, 10 norm buoz-ndoqv donx dieh mv nzoih, naaiv za'gengh zien haic. Se gorngv mbuo mv jangx taux naaiv nor, dongh mbuo haih zoux nyei naaic mbuo gengh haiz kuh zoux maux gorx. Mv baac dangh mbuo mv haih zoux nyei naaic, mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv orqc. Njang hnoi nyei sic, mbuo mv zuqc nzauh duqv ndongc naaic. Ih hnoi zoux taux ih hnoi nyei ziangx. Ih hnoi maaih haaix nyungc gong oix zuqc liuc leiz, oix zuqc zoux, mbuo za'gengh mangc jienv longc hnyouv nyei, hietv hnyouv nyei zoux longx nyei, zoux taux ziangx. Njang hnoi daaih maaih njang hnoi nyei gong, njang hnoi daaih maaih njang hnoi nyei sic. Weic naaiv mbuo oix zuqc mangc taux cuotv liuz aeqv, caeqv taux nqoi orqc. Mv dungx dorh daaih zoux yietc buix ndaam fai zoux yietc buix nyiex. Se gorngv mbuo liepc ih hnoi, njang hnoi, hnangv hnoi nyei sic dorh daaih nzutv zunv ndoh jienv zoux wuov yietc buix nor, za'gengh hniev haic nyei. Hnangv naaic Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyei nzauh. Weic naaiv mv zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic. Mv zeiz gorngv nzauh, mbuo ziouc mv hnamv yaac mv mbenc, yaac mv mangc ziangx bun nqoi liuz, liuc leiz ndaangc. Yietc kang maaih yietc kang nyei gong oix zuqc liuc leiz. Mv baac gorngv taux mv nzauh se bun cing gorngv, Mbuo mv dungx dorh jiex daaih nyei, caux ih hnoi nyei, caux njang hnoi nyei, dorh daaih zoux yietc njiec nzauh, weic zuqc nzauh mv nzauh, sic oix cuotv, ninh daaih cuotv aqv. Se gorngv ninh mv cuotv nor, yaac nduov meih baeqc baeqc nzauh, nzauh ndortv laengv, zoux mv cuotv haaix nyungc wuov. Mbuo nyei ziangh hoc gunv zoux gunv zoqc jienv mingh. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv mbuo ganh, yaac bieqc hnyouv mienh, gorngv mbuo mienh mv maaih haaix dauh haih dunh yunh duqv nzengc. Horpc zuqc laanh fiqv laanh, laanh jangx taux laanh, liuz laanh maaih hnyouv korv-lienh yaac daic laanh orqc. Mbuo nyei ziangh hoc nangv haic, hnangv naaic mbuo yaac mv dungx korv-fiqv jiex daaih nyei jauv. Mv gunv mbuo zoux horpc deix mv horpc deix, mbuo mv nanv norm dorngx aqv. Mbuo aengx jiex siang-gorn, aengx hungx jienv mangc jienv mbuo nyei jauv mingh, weic mv bun mbuo aengx haih zoux loz-sic fai daaux nqaang aengx zoux dorngc da'nyeic nzunc. Maaih ziex nyungc yaac daaih fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh nyei eix, mbuo ganh nyei sin zaangc, mbuo nyei sin zaangc oix haaix nyungc, mv oix haaix nyungc, nyungc baav nyanc duqv, nyungc baav nyanc mv duqv, nyungc baav mbuo haih zoux, nyungc baav mbuo mv haih zoux. Naaiv mbuo ganh yaac zuqc laengz, mbuo yaac zuqc ei dongh waac mbuo haih zoux nyei jauv. Weic zuqc mv zeiz gorngv nyungc-nyungc haih ei mbuo nyei hnyouv fai ei mbuo oix wuov nzengc. Maaih ziex nyungc mv ei, mv baac naaic se mv zeiz gorngv oix zuqc lorz mienh guaix fai lorz dorngx guaix. Haaix nyungc dongh waac mv zeiz mbuo nyei nor, mbuo yaac mv zuqc qaqv nzaeng. Nzaeng mv nzaeng yaac daaih mv haih zeiz mbuo nyei. Da'faanh mbuo nyei ga'naaiv, meih mv zuqc nzaeng, hnangv haaix ninh daaih benx mbuo nyei ga'naaiv orqc. Nyungc baav nzaeng yaac mv duqv, weic zuqc mv zeiz mbuo nyei. Nyungc baav mbuo nyei ga'naaiv, mv gunv mienh nzaeng yaac nzaeng mv mingh, daaih hnangv haaix yaac benx mbuo nyei ga'naaiv nyei. Mbuo mienh caux sic, caux ziex nyungc ga'naaiv, yietc zungv ga'naaiv zungv haih goiv yienc jienv mingh. Mbuo zuqc hiuv taux mv kang jauv. Mv zeiz nor mbuo kungx nanv jienv nduqc norm dorngx, mbuo mv kangv goiv yienc. Aav dangh sic yaac tiuv jienv mingh, mienh yaac tiuv jienv mingh, zoux bun mbuo yiem loz-dorngx, mbuo yaac duqv zoux mienh, yaac zunc mv zaaic mienh, ziex nyungc mbuo yaac mv hiuv aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, sic goiv mingh, mienh goiv mingh, mbuo ganh yaac goiv jienv mingh. Mbuo ganh dongh waac maaih deix hnyangx-jeiv nyei mienh, mbuo ganh jangx taux mbuo ganh maah! Faix nyei ziangh hoc mbuo benx haaix nyungc mienh, ih zanc ni, ih zanc mbuo mv zeiz dongh laanh mienh aqv. Mbuo goiv jienv mingh, tiuv jienv mingh. Mbuo ganh mv hiuv lorqc gorngv mbuo goiv. Mv zuqc mangc haaix nyungc camv, meih mangc meih nyanc nyei lai-hnaangx. Fu'jueiv nyei ziangh hoc, hnaangx njaix mbuo yaac mv oix. Ih zanc mbuo haih hnaangx njaix hnaangx mau, haih kuv nyei orqc, mv zuqc nziuc camv. Fu'jueiv nyei ziangh hoc, domh mienh zouv lai-jaax im, heuc mbuo nyanc mbuo yaac mv nyanc. Cauv ba'daac daaih ndongc haaix nyei ndaang, heuc mbuo seix aav mbuo yaac mv seix. Maaih ziex nyungc lai, dongh domh mienh gorngv, meih seix nyanc aav maah, naaiv za'gengh kuv haic nyei, mbuo yaac mv nyanc. Mv baac ih zanc ni, mv maaih haaix dauh aapv mbuo nyanc, mbuo ganh lorz nyanc. Zinh ndaangc fu'jueiv mv oix nyanc lai-torng, oix nyanc lai-nqaai, nqaai nyei zin daaih, ziqv daaih, diqv dien hei yaac mv nyanc. Maaih dien oix junc naetv jienv mbuo yaac maeqv guangc nzengc. Ih zanc hnangv haaix nor, nyanc orv ba'laqc mv maaih oix junc jiex ndaangc mingh, yietv mangc liuz, haiz haaix baac mbungv nyuiz nzengc, haiz maiv qaqv nziuc aqv, kouv ndaangc mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo mv nyanc nyei oix junc, ih zanc kungx oix nyanc oix junc. Zinh ndaangc nyei ga'naaiv-im mbuo mv oix seix, ih zanc mbuo haiz nyanc kuv nyei. Ziex nyungc mienh lai, domh mienh zouv ziangx heuc mbuo nyanc, mbuo yaac nqemh, gorngv doqc mv oix nyanc mienh nyei lai, oix nyanc janx nyei lai nor. Ih zanc aeqv, mbuo haiz janx nyei lai gaam, mv kuv. Hnangv zinh ndaangc domh mienh gorngv nor, janx nyei lai mv kuv, gaam haic. Mbuo haiz mv bieqc hnyouv. Ih zanc mbuo hnyangx-jeiv camv, mbuo ziouc jiez gorn bieqc hnyouv domh mienh aqv. Hnangv naaic mienh yaac haih goiv jienv mingh. Ziex nyungc mbuo goiv daaih, mbuo zungv oix sienx gorngv nor mbuo haih tiuv daaih ndongc naaiv nyei camv. Haaix nyungc mienh mv haih zoux fai zoux dorngc, mbuo yaac mv dungx mangc piex ninh mbuo orqc, mv dungx mangc doqc, weic zuqc naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic. Mbuo ganh yaac mv zeiz gorngv mv zoux dorngc jiex. Maaih ziangh hoc mbuo yaac zoux dorngc nyei. Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv mienh. Liuz mbuo yaac zuqc longc ziangh hoc jangx taux mbuo ganh hnamv mienh nyei fai? Mbuo ganh zoux se maaih qiex tauv jienv, mbuo zoux nyei naaiv tengx duqv zuqc mienh nyei fai? Fai la'guaih zoux hnangv? Nqa'haav hingv mv hiuv duqv mbuo zuqc hnangv haaix nor. Mv hiuv nyei yaac mv benx haaix nyungc, maaih ziex nyungc nziex haih tiuv jienv mingh. Mv baac sueih binc orqc, nzauh heix dangh mbuo nyei maengc gauh nangv dongh mbuo hnamv taux nyei. Mbuo mienh mangc mv buatc maengc, mbuo haih funx ziangx ndaangc, haih gorngv ziangx ndaangc gorngv, dieh hnyangx, da'nyeic hnyangx, yangh naaiv jiex 10 hnyangx mbuo zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc. Mv baac mbuo mv hiuv ni gorngv mbuo nyei maengc haih ziangh duqv ndongc haaix, ziangh taux haaix norm hoc, haaix norm hlaax, fai haaix norm hnyangx mbuo mv hiuv. Ih zanc mbuo corc maaih maengc ziangh jienv naaiv se benx longx haic nyei aqv. Weic naaiv mbuo zuqc zoux longx bun mienh, yaac mv dungx hnamv taux gorngv, ov, mbuo aengx maaih ziangh hoc nyei, aengx maaih qaqv nyei. Maaih ziex nzunc mbuo maaih ziangh hoc yaac mv maaih qaqv zoux. Mbuo maaih qaqv zoux, ziangh hoc yaac mv gaux. Hnangv naaic mbuo ziangh daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Liuz aeqv, yangh naaiv jiex mbuo aengx hiuv nyei fai gorngv mbuo aengx oix ziangh mbu'ziex hnyangx? Mv maaih dauh hiuv. Jiex daaih mbu'ziex hnyangx mbuo hiuv nyei, aengx jiex mingh wuov douc mv maaih haaix dauh hiuv. Weic naaiv mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc mbenc ziangx, mbenc nzoih, weic haaix zanc taux ziangh hoc mbuo zuqc guangc naaiv baamh gen mingh, mbuo ziouc a'hneiv nyei guangc jienv mingh. Mv zeiz hnangv nor nor, nzunc baav mbuo haih la'kuqv. Mbuo mauv taux mbuo mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Mbuo mauv deix ga'naaiv zoux bun mbuo bungx lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mangc gaax Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, ninh gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix nyei butv zoih, ziangh maengc fai zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Ziangh maengc mv zeiz yiem zinh zoih. Zinh zoih se benx yietc nyungc jaa-sic, dongh Ziouv bun mbuo mienh maaih yiem naaiv, longc yiem naaiv seix zaangc hnangv. Mbuo mv zeiz haih dorh fai nyiex jienv mingh wuov ndaangc. Lorz gaux, lorz daaih mbungh deix. Mv dungx laaix naaiv bun mbuo daav win daav wangv fai caux juangc laangz mienh mv horpc weic mbuo mauv nyei jauv. Ging-Sou gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Naaiv gengh maaih lamh hnamv haic orqc. Ziouv yietc liuz mv leih mbuo, yaac mv guangc mbuo, bun cing gorngv Ziouv mv mingh haaix. Ninh caux mbuo yiem, ninh benx mbuo nyei zinh zoih. Meih buangv hnyouv nyei fai dongh ih zanc meih maaih nyei, meih yiem nyei dorngx, meih ganh nyei biauv, nzueic deix mv nzueic deix, meih laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Fai meih yiem muoz-doic nyei biauv, meih yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mauv nyei ga'naaiv nzunc baav haih hoic zuqc mbuo nyei sin zaangc. Mv zeiz daan sin zaangc, ninh aengx hoic taux mbuo nyei lingh wuonh. Weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv, ninh da'hnangv yietc norm kou aengx mingh kou jienv gong, gong aengx mingh kou jienv ziangh hoc, ziangh hoc aengx mingh kou jienv mbuo mienh. Mbuo mienh nyei nyanc nyei ziangh hoc, bueix nyei ziangh hoc, nziaauc nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv maaih nyaanh nyei kou daaih koux jienv mbuo, mbuo mv maaih ziangh hoc zoux haaix nyungc aqv. Mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx taux zinh nyaanh nyei jauv, jangx taux ih zanc oix zuqc zornc nyei ga'naaiv. Ging-Sou daaih gorngv, mbuo mborqv jaax nzaeng jaax se laaix haaix diuc? Laaix mbuo oix duqv nyei mbuo mv duqv, oix maaih nyei mbuo mv maaih, mbuo cingx daaih nzaeng jaax mborqv jaax. Meih ziangh duqv 60 hnyangx aqv. Se gorngv meih duqv 20 hnyangx, mbuo mborqv junh yiem naaiv 60 hnyangx gu'nyuoz orqc. 20 hnyangx, aengx zengc 40 hnyangx. Se gorngv meih 30 hnyangx, meih ziouc ziangh duqv yietc buonc mienh aqv. Se gorngv meih 40 hnyangx, jiex ndaangc yietc buonc mi'aqv. Se gorngv meih 50 hnyangx fai 50 lengh, mbuo nyei ziangh hoc zengc mv lauh aqv. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hnamv. Se gorngv yie hiuv duqv gorngv nyei maengc mv ndaauv, yie yiem mv duqv lauh aqv, yie oix zuqc zoux haaix nyungc? Yie zuqc gaanv ziangh hoc, gaanv jienv zoux nyungc baav weic Ziouv nyei gong, weic mienh, weic sin henv nyei mienh, juangc laangz nyei mienh, weic yie ganh nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo mv jangx taux mbuo nyei ziangh hoc dongh waac gunv zoux gunv zoqc nor, zoux bun mbuo hnyouv hlo nyei jauv ninh maiv haih dingh. Ninh kungx jaa jienv mingh, jaa taux mbuo caux mienh camv mv horpc, jaa taux mbuo haiz mbuo nyei maengc za'gengh haaix jangx maaih ziex nyungc nzenc jienv, ndoh jienv, mv baac mbuo mv hiuv. Mv gunv mbuo gox fai lunx, bun mbuo hnoi-hnoi ziangh jienv liuz nzamc jienv gorngv, njang hnoi yie mv hiuv, dieh hlaax yie yaac mv hiuv, dieh hnyangx yie yaac mv hiuv gorngv yie oix buangh haaix nyungc. Mv baac ih hnoi yie maaih haaix nyungc gong horpc zuqc zoux, yie maaih haaix nyungc oix zuqc liuc leiz, yie gaanv jienv zoux ndaangc. Mv dungx hnamv gorngv yie aengx maaih ziangh hoc camv nyei, aengx maaih lauh nyei, zuov jienv dieh nzunc, zuov jienv dieh hnoi, dieh hnyangx. Mbuo ih hnyangx koi wuic buatc nyei mienh, dieh hnyangx aengx mingh wuic mbuo zungv duqv buangh laanh mienh aqv. Weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo haih zanv ganh, bun mbuo haih dingh njiec, lorz duqv gaux, yaac haih gaux duqv haih dingh. Tov Ziouv bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, muangx jienv Singx Lingh nyei qiex dorh jienv mbuo, weic bun mbuo mv zoux dorngc haaix nyungc dongh waac hoic zuqc mbuo ganh fai yiem njiec nyei mienh. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.